bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 17 di maart, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe, nos ta mira bek na un fin di siman di actividadnan dedica na nos Dia Nacional, Dia di Himno y Bandera. Ademas, dos baluarte homenageá durante un kanto na nos himno i bandera. I den internashonal, presidente di Merka Donald Trump ta kuminsá sensurá media merikano. Den cuadro cu Dia di Himno y Bandera, Prome Minister Evelyn Wever-Croes conhuntamente cu Minister di Cultura Xiomara Maduro tabata di bishita na varios scol rond di nos isla y djabièrnè ultimo Pius de Tindo School na Dakota tambe ser bishita. Den cuadro di Dia di Himno y Bandera mi a bishita tambe Scol Pius de Tinda akinando cu colega Xiomara Maduro y nos a bishita nos a por a combersa cu henter e scol pero tambe e dos klas zesnan. Den mi charla mi ta puntra nan ken ta stima Aruba. Naturalmente tur ta stima Aruba. Anto mi ta puntra nan kiko nan ta hasi, kon nan por demostrá ku nan ta stima Aruba. So si bo ta stima un hende bo por bras'é, pero bo no brasa Aruba. Anto e ora nan ta bisa si nos tin ku kuida Aruba, nos tin ku tene Aruba limpi, nos tin ku kuida nos nos animalnan, nos hendenan. I anto e ora mi ta splika nan ku si bo ta stima Aruba, bo ke pa Aruba bai bon, pa Aruba bai bon abo mester bai bon. Esei ke men hasi bo bes ta e mihó vershon di bo mes den kiko ku bo ta hasi. Mi ta kompará ora ku nan bai hasi deporte, e ánimo, e drive ku tin pa gana. I si eseinan apliká den tur loke nan ta hasi, tambe na skol, anto e ora nos tin hendenan ku ta bai padilanti, hiba e pais padilanti tambe. Mi ta gradisí Pies de Tinde pa risibí nos akinana, duna nos e oportunidat, pero prinsipalmente pa inkulká den muchanan e importansia di nos propio hendenan. Nos por a wak den klas zes proyektonan ku nan a hasi. Kaminda ku nan mester a skohe hendenan na Aruba, hende rubiano, ku a logra kosnan grandi i esei ta algu hopi importante paso ta hende ku ta inspirá nos hóbennan pa nan por ta tambe un mihó vershon di nan mes. Muchanan aki ta prepará pa selebrá Dia di Himno i Bandera i bo ta weita ku nan tin un amor i un pashon grandi pa loke ta Aruba, su himno i su bandera. Feliz dia di himno y bandera di Pies de Tindo School tur dia! Nos di Telenoticia a entrevista presidente di Fundacion Cultural di Festivalnan Folklorico, Jessica Cruz, y minister demisionario di Cultura, Sra. Xiomara Maduro, ta elabora mas riba e festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera. Mirando e resultado djawe-nochi, mi ta hopi contento. E ta tapa tur e stressnan cu nos tabata tin di desde e prome dia cu e inscripcion a habri. Esey ta duna bo e gratitud. E hopi sumamente contento pa mira cu e festival a bay den un bon ambiente, el a cana bon, e ta un bon horario. No tabata tin un camino di pone hende riba plaza. Nos ta hopi contento y agradecido. E ta dura hopi tempo, bo mester logicamente sponsor, pasobra awenochi nos ta duna 13,000 florin na placa cash. Mesora awenochi nos tabata tin nos trofeonan. E no ta fácil, e ta un festival hopi costoso y bo tin bo tin cu traha hunto cu bo tentnan ke men e no ta fácil pero nos ta hopi contento pa cu e con el a bay awenochi. Si mi no ta hera tabata 30 tent tabata tin awenochi y si mayoria tent a bende tur tur cos. Si e tempo ya tur e. Votashonnan tabata via papel, pen, potlood. Nos tin un par di aña nos ta hasié via tablet ku e ta bai bira e ta mas lihé. Bo ta haña saka e resultado hopi mas lihé. I si bo wak bon den un diesinko minüt ya nos tabata tin e resultado kaba. E ganador absoluto di Típiko di Antaño, esei ta e kategoria nobo ku nos a bin kuné aña aki, tabata Raquel Lampe i nos tabata tin nos. Típiko moderno, ku ta e festival ku nos ta akustumbrá ku nele. Esei tabata ganador di Budi. y Jean Paul. Aruba por a disfruta di locual cu ta e festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, esnan infantil y hubenil y awe nochi esnan di adulto. Mester bisa un festival di un nivel hopi halto y hopi cantica bunita dedica na nos dushi pais Aruba. Y un plaza completamente yen cu a bin pa brinda sosten na e artistanan, pero tambe esnan cu a bin den tentnan pa trece cuminda, boca dushi y tambe artesania, dus locual cu ta di nos. Dus tur esaki den preparacion di locual cu ta nos Dia di Himno y Bandera proximo. Nos kier gradici a tur e mayornan akinan, tur esnan cu a dedica hopi tempo pa train, sigur ta esunnan di mas chikito, pero tambe tur esnan cu a compone, cu a aregla locual cu ta e bunita composicionnan cu a wordo presenta. Nos ta gradici nan, danki pa inculca den nos hobennan, pero tambe den esnan mas grandi e amor patrio. Kere nos a duna semper un transparencia di con nos ta organisa. Tin un comision celebracion dianan nacional cu ta percura pa locual cu ta e organisacion di e dianan nacional y esai ta un ekipo cu tin e conocemento necesario. Claramente nos ta haci parti di e liderazgo, e temanan, pues esai ta cosnan cu nos lo indica na e mandatario nobo y di otro banda tambe Departamento di Cultura di Aruba ta esun tambe cu ta keda encarga pa keda pusha locual cu ta cultura na Aruba. Pues e mandatario nobo lo haya sigur un parti di traspaso den cual nos lo splica kico nos a haci sigur pa engrandece e dianan nacional, duna sosten na e festivalnan pa asina ora nan pueblo tin oportunidad amplio tambe pa biba nos cultura, pasobra cultura bo tin cu bibe. E slogan ta bisa, Cultura bo tin cu bibe, mi tin un amor enorme pa mi pais y caminda tabata posibel M'a canta, m'a baila, m'a declama poesia, mi a mustra un respet grandi na nos artistanan, na tur esnan cu ta haci cultura pa Aruba. Mi respet y mi gratitud na nan pa e honor di por a lidera locual cu ta e parti cultural na Aruba. Tambe nos a entrevistá un di e ganadornan absoluto den e kategoria adulto Jair Budi Versprey, kaminda ta elaborá su eksperensia komo tambe e proseso pa yega na partisipá den e festival Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera. No, mi no bandoná Kòrsou si no. Un rato vakansi, nos a bin kas un rato, anto nos haña haña nos mes den kompetensia, pero sumamente kontento di por a aportá Awe pa celebra Dia di Aruba, dia diesocho di maart proximo. Masha, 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 masha contento mi ta, sumamente orguyoso, sumamente honra di por un bia mas interpreta un pieza magnifico asina, poderoso, hopi peso di Lorena y tambe aregla pa Raul Pierre. Si mi mester bisa bo cu m'a bin kinan vakantie, anto ta ora cu mi ta riba vakantie, djaluna siman pasa, ta djaran, no, djadomingo siman pasa, nos a yama Raul, pasobra Raul a app mi e dia prome, e djasabra, pero dor di e drukte, bo mes sa con e cosnan ta bay, m'a contesta e siguiente dia, pasobra nos tabata pensando ariba e festival. Anto el a bisa mi, bo sa Budi, el a bira bel mi, el a bira bel mi, sa Budi, mi tin un pieza caba, for di december mi ta purba di di haya bo. Imagina bo, nos ta ta asina druk ku mi no mi no mi no a mi no a haya chèns. Pero el a bisa mi, nos tin un piesa, nos ta kla pa bai. Ke men awor mi por bisa bo ta un siman mi tin ke piesa, one week, pero den un siman un piesa ku mi a siña, mi ke sa den un dia, ménos di un dia, paso e e letranan ta kon yega. Ke men mi ta masha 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 kontento, universo ta obra na su manera di por awe por a trese un piesa asina aki pa pa pueblo di Aruba. Bo sa Jean Paul ta un guy hopi master, ta un un musico cu tin añas caba ta canta na Fusion, na restaurant Fusion. For di ora cu Raul a bisa mi, no nos tin nos, bo tin bo tin bo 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 par di duo caba, mi di ta ken? El a bisa mi ta Jean Paul, mi di no ta cla anto, ta cla. Jean Paul ta un guy cu mi ta masha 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 contento di por tin e oportunidad di por comparti escenario cune. E ta un guy cu un stem apart. Un color di bos apart ke men pa mi tabata just a dream come true di por para bandi dje anto. Ta su prome biaha compitiendo den un ariba un of den un competencia asina ke men mi ta sigur no ta su ultimo biaha. Dus gradici sigur Tata Todopoderoso pa e talento, bo mester pa universo tambe pa pone nos caminda cu nos mester ta. Gradici Lorena pa e bunita bunita pen, su obra di skirbi, Raul Piar pa su bunita pasenshi ke tin, un meneer cu ya banda di ta musica mi tin un hopi aprecio p'e. Ke men Raul hopi danki, su casá tambe full tipico suona. Na Ronchi cu a yuda nos luci masha masha bunita. Ronchi for di momento cu nos coge telefon pidié pa yuda e tey pa nos. Ke men hopi hopi danki pueblo di Aruba. Mi ta spera cu boso a gust'é. Anto dia diesocho di mart hisa bo volume toke caminda cu bo ta anto laga hendenan sa cu ta Rubiano bo ta. Nos ta bai pa un break comercial. Nos ta back aki un rato. Keda cu nos. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur. Siman tras di lomba tuma lugar e festival di un canto pa Aruba su himno y bandera infantil, hubenil y tambe di adulto. Nos di Telenoticia a traha un recap di e 22 edicion di festival di un canto pa nos himno y bandera infantil y hubenil. kibra di dia nos ta lanta rumbo pa lama. Custumber di famia ta nos boto prepara. Papa Dios nos ta pidi un lama yen di pisca. Cu bendicion y welita nos ta cla pa sali cas. Tempo ta mustra bon, biento na nos fabor, e kompas ta mustra rumbo unda nos te navega. Tempo ta mustra bon, biento na nos fabor, e kompas ta mustra rumbo unda nos te navega. Den e awa na rond di nos isla, tin pisca di tur color. Tin grandi, tambe tin chikito, garantisa di gran sabor. Piscadó ta den mi sanger, 18 mart mi ta faya mes. Stima mi luga. Stima mi luga. Unda cu m'a hunga den cura. Stima mi luga. Stima mi luga. Unda mi lombrishi ta dera. Stima mi luga. Stima mi luga. Unda mi historianan ta marca. Mi ta stima mi luga. Stima mi luga. Unda cu m'a hunga den cura. Stima mi luga. Unda mi lombrishi ta dera. Stima mi luga. Unda mi historianan ta marca. Mi ta stima mi luga. Aruba ta mi isla, mi luga. Mi luga. Unda cu mi ta lanta tur dia hunga den cura. Den cura. Su naturalesa ta brasa mi. Rayonan di solo y dushi brisa ta caricia mi. Por disparce den biento y ta perde su balor. Ya for di chikito nos a siña historia di nos himno y bandera. Mescos nos tur por canta nos himno fo'i memoria, pero ta sinti su balor ora cu e sali di curason. Por tin mil palabra pa describi amor y emocion. Sentimentonan bunita ta haya su balor ora bo sinti su forsa podera bo sin control. Djabierna, Aruba a conoce e ganador absoluto di e categoria di 4 pa 6 aña y a keda na nomber di Maria Liz Faro cu e cancion titula Nos Aruba e ta. Ganador absoluto di e categoria 7 pa 9 aña a keda na nomber di Alizé Beslip cu su cancion titula Sera Reda, Hala Aden. Ganador absoluto di categoria 10 pa 12 aña a keda den nomber di Brayden Elizabeth cu su cancion titula Stima Mi Lega. E anochi a culmina cu e ganador absoluto di categoria 13 pa 17 aña cu a keda na nomber di Rian Ras cu e cancion titula Forsa di Amor y Emocion. Mundu teoria den nos man, Tur instrukshon i regla ta skirbí. Meskos ku tur palabra tin su signifikashon, pero por disparsé den biento i ta pèrdè su balor. Ya for di chikito nos a siña historia di nos himno i bandera. Meskos nos tur por canta nos himno fo'i memoria, pero ta sinti su balor ora cu e sali di. I en konekshon ku nos Dia Nashonal di Dia di Himno i Bandera, Lotto ta informá ku lo no tin sorteo di merdia i ni anochi djamarsa awor. Pa djaranson 19 di mart tur kos ta sigui normal i lo tin sorteo dos ora i mei di merdia i tambe shete ora i 45 di anochi. Tur rebendedor ta sera shete ora i mei di anochi i tene bon na kuenta ku tambe Lotto ke rekordá ku tur ta ofresé opshon pa por kumpra bo weganan favorito di Lotto online. Kerman si bo no tin chans pa sali kumpra bo weganan preferí di Lotto, bo por kumpra esaki tambe via bo smartphone, tablet of computer. Cumpra y gana cu Lotto e loteria di Aruba. Y keda cu nos pasobra Telenoticia ta sigui bek dentro di poco. Nos ta bek mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Na Aruba no tin ta come pizza fresco cu pan bati Cu awa di tanki lender es un sofi bon aki Na Aruba nos tur ta come pizza fresco cu pan bati Cu awa di tanki lender es un sofi bon asi. Stoma ta gruña caba. Ya, stoma ta ronca. Ronca. Meskos ku bo, mi tambe ta traha duru pa mi plaka. P'esei mi ta stretch mi florin ku Fònmèls, i awor mas ku nunka ku Bankomátiko di CMB. Stretch bo florin kada biaha bo paga ku Bankomátiko i spar Fònmèls outomátikamente. Stretch bo florin ainda mas i multipliká esaki ora bo usa bo Bankomátiko na kualkier Fònmèls partner. Awor bo por stretch bo florin mas i mas ora bo tank bo outo, biaha, realisá mas proyektonan fòn na kas, Of trit bo mes, pakiko no? Stretch bo florin i disfruta di mas momentonan fun den bida ora bo link bo bancomatiko awe mes i stretch bo florin ku Funmiles i CMB, bo amigo. I djadumingu a tuma lugar e di 28 edishon di Festival di Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera kategoria adulto. Un total di 12 grupo a partisipá den e festival I siguientemente nos tin un recap di e festival di un canto pa Aruba su himno y bandera adulto. Aruba celebra, Bamba celebra, nos fiesta nacional, pero Aruba celebra. Nostalgia ta un palabra hopi dificil pa expresa, cu ta carga tur sintimento di mas profundo y real. Ta un chispa di candela cu di paden ta ilumina un memoria mas sagrado cu nos alma ta conserva. Nos Aruba di antaño hamas nos por lubida. Historianan di pasado por di temponan pinta. Tur lucha pa sobrevivencia pa conquista tera y lama. Tur bataya y sacrificio p'e construccion di nos hogar. Mi ta orguyoso di mi herencia glorioso. Mi a nace aki, crece y lanta aki. Aruba un pais, cu a lucha pa su himno y libertad. Mi por a bula, cruza mi frontera, sin otro idioma, conoce otro cultura. Pero mi sangre ya jamás lo idealiza, pa sobra no di otro, riba mi lugar. Mi a cana core hunga, de monti manera tur mucha, bigi bushi come dadel. Pidi favor, dushi tera, bendiciona bo, dushi tera, tuma nos regalo, cu tanto amor y dedicacion, nos ta trece pa bo. Dushi tera tan stima. Arubiano, ban pone den nos mente, cu nos no t'ey pa semper, pa biba y celebra. Arubiano, awe nos t'ey presente, nos no sa si mañan, por mira luz di dia cla. Ban probecha, goza di bida sanamente, pone un meta diariamente, cu Dios na prome lugar. Pa respeta, valora y cuida tur hende, laga Aruba ta nos fuente di union y felicidad. Aruba, dushi tera, den bo brisa mi alma ta canta. Solo ta briya riba mi cara, bo paisahe ta pinta speransa. Bo seronan ta conta su historia, bo matanan ta salud pa mi bida. Cada piedra da un recuerdo di un pueblo fuerte y bendiciona. Mi ta sinti bo den mi sangre, de cada brisa y ritmo di lama. Isla chikito, pero grandioso. Bo ta amor, bo ta fuerte, bo ta speransa. Oh, Aruba. Rubiano conta bai, mi ta felicita bo pa tur bo logronan. Mi a mira bo esfuerso y sacrificionan. Bo ta persevera, logrando bo metanan. Hopi admiracion, mi ta mira bo progresa. Di curason mi ta desea bo tur cos bon. Masha danki, mi ta gradici bo pa bo palabranan. Rubia bo ta tende nos mesun hendenan. Critica, busca y kibra otro, ta pa valora, apoya y elogia. kurason mi ke bo sa mi ta apresiá. Y diadomingo anochi Aruba a conoce e ganador absoluto di tanto e categoria Tipico Antaño y categoria Tipico Moderno. Den e categoria di Tipico Antaño a keda den nomber di Raquel Lampe cu e cancion di Nostalgia y den e categoria di Tipico Moderno e ganador absoluto a keda den nombernan di Jair Budi Versprey y Jean Paul Laclay cu nan cancion titula Rubiano mi ruman. Y tambe durante e festival di un canto pa Aruba su himno y bandera e organisacion a duna dos homenahe na dos personahe importante cu a aporta hopi na cultura di Aruba. E personanan cu a ricibi e reconocimento ta señor Leo Vrolijk y tambe señor Benjamin Peck, sigur un persona cu semper a sa di aporta den cualkier evento di cultura di Aruba. E aki un rato den internacional presidente di Merca Donald Trump ta cuminsa su censura contra prensa Mericano. Nos ta conta bo mas esaki aki un rato, no bay un camida. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. Y den nos segmento internacional durante fin di siman Vaticano a revela prome potret di Papa Francisco desde cu el a wordo hospitalisa. Ademas casi 240 miembro di e grupo terorista di Venezuela di Tren de Aragua a yega El Salvador. Y tambe tormentonan violento a azota Merca durante fin di siman y esaki a laga por lo menos 39 morto y varios herido como tambe varios comunidadnan destrui. Y presidente Donald Trump ta corta financiamento y cera Voice of America, Radio Liberty y otro programanan gubernamental. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Gobierno di Donald Trump a corta financiamento di Voice of America y otro programanan gubernamental destina pa defende e democracia. Director di voa a informa cu un total di 1300 empleado di Voice of America, incluyendo periodistanan, reporteronan, producers y asistentenan, lo continua ricibi nan pago y beneficionan te ora nan wordo notifica di lo contrario. Director di voa a comenta cu Voz di America ta promove libertad y democracia na tur parti di mundo contando historia di Merca y ofreciendo noticia y informacion husto. After more than 30 days in hospital, the Vatican has released the first image of Pope Francis since his hospitalization. Of course, Francis has been in the Gemelli since the 14th of February, uh, battling pneumonia in both of his lungs. The image released by the Vatican on Sunday shows the Pope after he's concelebrated Mass, which means he celebrated Mass with other priests. And in the uh, image, we see the Pope wearing a stole, which is a vestment worn by priests when they celebrate Mass. So in the Vatican, this is being seen as an encouraging sign for Francis as he continues to recover from this pneumonia, which has been in both of his lungs and in which he's been uh, in the hospital now for several weeks. Now, Francis on Sunday uh, said that this time uh, in the hospital had been a period of trial for him. Uh, it's obviously been a really difficult uh, period for the Pope. Uh, he is saying he's uniting himself with other people who are sick. He thanked children who gathered at the Gemelli Hospital on Sunday to show their support for Francis. He thanked them for being there to, uh, to show them their, uh, his sol- their solidarity with him. Uh, and of course, it's been an anxious time in the Vatican. People have been gathering uh, each evening behind me in St. Peter's Square to pray for the health of the Pope and for his recovery. Uh, we have in recent days been told by the Vatican that Francis is making slow improvements. However, his clinical condition is complex. Uh, he still needs to be in the hospital to receive treatment. Communities unrecognizable following a weekend of violent and deadly tornadoes that ripped through the Midwest and South. The sweeping storms leaving dozens dead across seven different states. They found her three quarters of a mile away with parts of the mobile home. Lives forever changed, homes and buildings destroyed. This, the scene in Missouri where storms hit Saturday. The whole town's been basically impacted. There's a lot of people today that are looking for a place to, to uh, land after, after something like this. In Arkansas, survey teams finding damage consistent with EF4 strength tornadoes. I had my daughter in the house with me and I had to put her in the closet and just make sure everybody in the house was safe. That was my main goal. And in Alabama, the strength of the severe weather and winds clear too. This school bus leaning on its side after being thrown against a building. From above, the path of destruction clear. It's massive. I'm talking about buses upside down, poles split in half, trees scattered. It's rough. A long road ahead, the cleanup just beginning as communities and families try to pick up the pieces. It's like it's not real, you know. You you hear about these storms and then you don't really put the feelings behind it until it hits home. Fueron recibidos en el aeropuerto internacional bajo un fuerte dispositivo de seguridad, desplegados por aire y tierra. Encadenados de manos, estos supuestos miembros de la peligrosa pandilla venezolana Tren de Aragua fueron trasladados al centro de confinamiento del terrorismo SECOT. La información fue confirmada por el presidente Nayib Bukele, quien a través de su cuenta de X expresó, hoy arribaron a nuestro país los primeros 238 integrantes de la organización criminal venezolana Tren de Aragua. Fueron trasladados de inmediato al SECOT, el centro de confinamiento del terrorismo, por un periodo de un año prorrogable. Estados Unidos pagará una tarifa muy baja por ellos, pero una alta para nosotros. Además, fueron recibidos en el SECOT deportados de Estados Unidos 23 pandilleros de la MS-13, entre ellos dos cabecillas. Esto nos ayudará a finalizar la recopilación de inteligencia y perseguir a los últimos remanentes de la MS-13, incluidos sus antiguos y nuevos miembros. Dinero, armas, droga, escondites y patrocinadores, señaló el presidente Bukele. El acuerdo establece que Estados Unidos pagará un costo por prisionero de unos 20 mil dólares por reo al año, 6 millones de dólares en total. El arribo de este primer grupo de inmigrantes convictos de otros países se da luego de la visita del secretario de Estado a El Salvador el pasado mes de febrero, donde El Salvador ofreció a sus cárceles para recibir a reos de otras nacionalidades. Al respecto, el secretario de Estado, Marco Rubio escribió en su cuenta de X, hemos enviado a dos peligrosos líderes de la MS-13 y a 21 de sus más buscados de regreso a El Salvador para que compadezcan ante la justicia. Además, como prometió el presidente Trump, enviamos a más de 250 extranjeros enemigos del tren de Aragua, quienes El Salvador se ha comprometido a mantener en sus excelentes cárceles a un precio justo, que también ahorrará dinero a nuestros contribuyentes. El presidente Nayib Bukele no solo solo es el líder de la seguridad más fuerte de nuestra región, sino que también es un gran amigo de los Estados Unidos. La llegada de los deportados venezolanos tiene lugar un día después de que el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, invocara la ley de enemigos extranjeros para asegurar las deportaciones de migrantes, cuyo principal objetivo es el Tren de Aragua, la principal organización criminal que surgió en Venezuela en el 2005. El CECOT tiene una capacidad instalada de 40 mil reclusos. Hasta la llegada de estos convictos venezolanos, resguardaba unos 14 mil pandilleros, según cifras del gobierno. Desde San Salvador, El Salvador, informo para Telearuba, Ingrid Castellanos. Y televidente sa tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa sorteo di loto siguientemente y despues ta continua cu e manifestacion cultural riba Plaza Libertador Gilberto Francois Betico Croes. Tambe djamars mainta Telearuba lo ta bibo y directo una bes mas for di Plaza Libertador Gilberto Francois Betico Croes pa e acto protocolario pa Dia di Himno y Bandera. Cu abo televidente disfruta di e dianan di mañan hunto cu famia y amistad y corda semper comporta den trafico y si bo ta bay consumi alcohol semper tin bo bar, esta bo amigo responsabel. Te djaranson anochi pa e siguiente edicion di Telenoticia, nos ta laga bo cu e cancion ganador di Un Canto na nos Himno y Bandera presenta pa Jairi Versprey y Jean Paul Laclay, titula Rubiano Mi Ta. Pasa un feliz anochi, feliz dia di Himno y Bandera. Rubiano con ta bai, mi ta felicita bo pa tur bo logronan. Mi a mira bo esfuerzo y sacrificionan. Bo ta perseverá logrando bo metanan. Hopi admiracion mi tin mira bo progresá. Di curason mi ta desea bo tur cos bon. Masha danki, mi ta gradisi